Seguint. Tot eth corpus. Aquí, aquí era plaça. Dempuèi qu'a 2 ans o 3 ans de copa, que sople aquí, va plan. Voilà, per un còp. Nautres emploiam de castanhièr, mès i a de regions qu'emplòian dau lenhièr. Sai pas, n'ai pas jamai utilizat, ieu. Dau lenhièr, n'i a pas gaire dau lenhièr aicí. Avèm de castanhièr aicí, bravament. Sustot de plançòles, las plançòles, òm las còpa per far de piquets, per far de doas de barrica, e apèi, quand tòrnan partir, aquí que son tròp espessas, òm tròba pro per far de panièrs. Autres còps ne se'n servissián per estacar los fagòts. Ara i a de ficèlas en plastic. Òm se'n sèrv pas mai d'aquò. Ah, ben aquí, aquel coet èra de vinha dins lo temps. Èra de vinha, ai fach aquela cabana aquí, èra pel mièg de las vinhas. D'alhurs i a de paredors aquí, e ara que las vinhas an crebat, ara son de prats. Una raça que n'i a mai que la ven. Vedi que tota ma vida l'ai vist aquela qualitat. Ben, n'i a de gròsses. Aquel se fariá per estacar de lenha, per far de fagòts. I a que lo cal copar amb la luna novèla perque sián pus longs. E d'autres dison lo contrari, que lo cal copar amb la luna vièlha. Coma aquò son pas marcuts, tè, aquel es marcut. I a de bròcas, veses? Me cal metre las lunetas. N'ai triat dos o tres talhons de boès aquí que li voliáu anar. Ah, me cal metre una saca per mainatjar las causas, perque la femna m'engulariá. Aquò es la ansa, la quèrba. Ò, serà belèu un ret pus naut, que ça, lo fa pas totes exactament parelh, eh? Es un bocin pus naut. Pas important, çò. La largor es a pus près. Son pas faciles a partatjar en tres, sèm d'acòrd, e va milhor de los partatjar en tres per tirar la meulha de pel mièg. Es simple a far, aquò, s'agís de far un torn, una crotz, e fas un torn a cadun aquí, e voilà. Voilà, lo panièr es començat. Es un trabalh començat e mièg fach, dison, eh? Lo depart del panièr, la quèrba e lo torn. Ara aquí la quèrba e lo torn, aquò es çò que supòrta per los vins. E ara anam far los costons, plaçar aqueles, tot aquò fa un ensemble que que fa la soliditat, son pas que de brens de res de tot, e, sabes, e se los pausa coma aquò, i pòt montar dessús, mai fa 80 quilòs, e passarà pas dedins mai. E ara vau començar a fendre de boès per far los costons. E aquí lo vau partatjar en quatre, perque a pas besonh d'èstre tan espés coma lo rèsta. Aquí de costons. Voilà, e ara vam començar de lo bastir. Lo primièr còp que ne fariá una veritat, jo. Sai pas, aviá de champ, belèu. Amai belèu pas. Èra un cosin que ne fasiá una aquí e l'aviá pas reüssit, aviá fach la quèrba, s'èra aginolhat, aquò s'èra torçut. E la gitèt e ieu l'amassèri e sièt lo primièr panièr que fèri, èra un pauc gambèrle. Ma maire, a l'epòca, me rapèli que preniá pas qu'aquel, èra pus piètre, que n'aviá pas besonh de quicòm de plan bèl. Per anar quèrre patanons, per aquí a la cava, o ensalada per l'òrt, e preniá aquel panièr. Fa que servièt quand mèmes, mai que sièsse pas polit, que sièsse pas tròp plan fach. Servièt quand mèmes un brave temps. Per utilitat de la bòria, ieu qu'èra totjorn de panièrs, per amassar los patanons, per amassar lo milh, per las patanas l'ivèrn. Caliá totjorn aure de panièrs per vendemiar. Autres còps, per anar cercar de mossarons, lo monde prenián un panièr. Ara prenon una pòcha en plastic dins la pòcha del veston e se ne tròban la sòrton o se ne tròban pas. Devi veire pas çò que triòsson. Per anar portar una dotzena d'uòus al mercat, prenián un panièr, o qualque lapin, o qualque polet. Aquí fau un coston, una còsta. Quant ne cal? Ò, ne meti cinc o sièis de cada costat. Cresi que n'i a cinc. Ouais, n'i a cinc, de còps ne meti sièis. S'èra per amassar de pèiras, per portar de trucs pesucs, valriá mai ne metre sièis. S'es pas que per amassar de mossarons o metre de prunas secas. Amb cinc es pro solide. I a de causas que se pèrdon. Coma autres còps los chotièrs que fasián lo chuc per jónher las vacas o los buòus. Èra un mestièr, aquò tanben. Ne vi far pas qu'un còp. Èra un tipe de Samençò aquí. L'ostal es al bòrd de la rota, ara s'es vendut. E arribèt lo matin, amb sa piaça e la plana dins la museta. E partiguèron amb lo papà aval al fons del prat copar un vèrnhe. E alè, se metèt amb aquò, e lo ser, lo chuc èra sul cap de buòus, èra finit. E l'ensajava, lo fasiá que realament anguèsse plan a la bèstia, quoi. Lo fasiá sus mesura. Ah, èra un mestièr, quoi. Fasiá tota la piaça e la plana, per far tot aquel sèrre-coides aquí. Lo capaissòl tanben. L'ermineta. E son, venguèron copar lo matin, e son presque pro fresques. Son a mand de s'acoidar. Apuèi, autres còps, i aviá pas la television, la velhada. Los òmes fasián companhiá, las femnas fasián una causeta, un tricòt, en discutent, e voilà, passavan lo temps coma aquò. Aquel boès lo li meti per téner los costons regulièrs, e quand l'ai un pauc trenat, enlèvi la ficèla e demòran dreches. Coma aquò fa pas de bòça, coma aquò demòra planièr, lo cuure del panièr. Demòra planièr. E ara, acabi lèu. Mès i a mossur de vide enquèra de cada cap. E lo mièg es un pauc finit. Arribarai en per aquí, aquí es finit, e tornarai aicí. Torni en arrèr per poder finir aquí. Encara sap mossur coma passarà milhor. E voilà. Un panièr de fach. Voilà, pòt anar metre de rasim, de pomos. E quand disiá qu'èra solide, 90 quilòs, ieu. Va dire, me metrai pas sus la pèl, mas, eh. Puèi anava, vai. Ara, va dire, s'acachavi aquí, e belèu petariá la pèl. Mès lo rèsta es solide, eh. Aquí las lunetas de la memè, que las meti per far de panièrs, que i vesi milhor, i vesi de pròche mai de luènh amb aquò. Vesètz qu'èra de polit utís, e aviá un polit estuch, en boès, ara sai pas, se'n tròba pas pus d'apleches coma aquò. Aquò de lunetas, aquò, 150 ans, aquò. E que marcha enquèra. E voilà, avèm fach un panièr.